Hare Krishna, everyone. On account of Purushottama Masa, we are learning Nandanandana Ashtakam. We have completed 4 verses. Today we will learn from 5th verse onwards. All of you repeat after me. Tribhanga Tribhanga Deha Deha Nakha Nakha Dyuti Yuti Sudakaram Sudhakaram Amulya Amulya Ratna Ratna Bhushanam Bhushanam Namami Namami Nandanandanam. Nandanandanam. Translation. I bow to Sri Krishna, the son of Nanda, whose body is beautifully curved in the threefold posture, whose fingernails shine like the moon, and who is adorned with priceless jewels. Let us learn in the prose mode. Tribhanga Deha Sundaram. Tribhanga Deha Sundaram. Why very few voices I am hearing? I don't know. Such a beautiful song, Purushottama Mamas. Why people are keeping quiet? Nakhat Dyuti Sudhakaram. Nakadhyuti Sudhakaram. Amulya Ratna Bhushanam. Amulya Ratnabhushanam. Namami Nandanandanam. Namami Nandanandanam. Tribhanga Deha Sundaram. Nakhadyuti Sudhakaram. Tribhanga Deha Sundaram Nakadhyuti Sudhakaram Amulya Ratna Bhushanam Namami Nandanandanam. Amulya Ratnabhushanam Namami Nandanandanam Tribhanga Deha Sundaram Nakhadyuti Sudhakaram Amulya Ratna Bhushanam Namami Nandanandanam. Tribhanga Desha Sundaram Nakadhyuti Sudhakaram Amulya Ratnabhushanam Nandanandanam. Let us learn in the tune. Tribhanga Deha Sundaram. Tribhanga Deha Sundaram. Tribhanga Deha Sundaram. Tribhanga Deha Sundaram Nakhadyuti Sudhakaram. Nakadhyuti Sudhakaram Nakhadyuti Sudhakaram. Nakadhyuti Sudhakaram Amulya Ratna Bhushanam. Amulya Ratnabhushanam Amulya Ratna Bhushanam. Amulya Ratnabhushanam. Namami Nandanandanam. Namami Nandanandanam. Tribhanga Deha Sundaram Nakhadyuti Sudhakaram. Tribhanga Deha Sundaram. Tribhanga Deha Sundaram Nakhadyuti Sudhakaram. Tribhanga Deha Sundaram. Amulya Ratna Bhushanam Namami Nandanandanam. Amulya Ratnabhushanam. Amulya Ratna Bhushanam Namami Nandanandanam. Amulya Ratnabhushanam. Namami Nandanandanam. Tribhanga Deha Sundaram Nakhadyuti Sudhakaram Amulya Ratna Bhushanam Namami Nandanandanam. Tribhanga Deha Sundaram Nakadhyuti Sudhakaram Amulya Ratnabhushanam Namami Nandanandanam.
त्रिभङ्गदेहसुन्दरं नखद्युति सुधाकरम् अमूल्यरत्नभूषणं नमामि नन्दनन्दनम् त्रिभङ्गदेह सुन्दरं त्रिभङ्गदेहसुन्दरं सुधाकरं मूल्यरत्नभूषणं नमामि नन्दनन्दनम् Verse number 6. Sugandhi सुगन्धि Anga अंग Saurabham सौरभं Uro Uraha पुरः Viraji विराजी Kaustubham कौस्तुभं Sphurat पुरक् Srivatsa श्रीवत्स Lanchanam लाञ्छनं Namami नमामि Nandanandanam. नन्दनन्दनम् Translation देखेंगे. I bow to Sri Krishna, the son of Nanda, whose fragrant body spreads sweet aroma, whose chest shines with the Kaustubha jewel, and who bears the radiant Srivatsa mark. Let us learn in the prose mode. Sugandhyanga Saurabham. If you say break the word, don't say Sugandhya, Sugandhi. Okay. Otherwise, you have to say as one word, Sugandhyanga. Like that, you have to say. Sugandhyanga Saurabham. सुगन्ध्यङ्गसौरभं Uro Viraji Kaustubham. पुरो विराजि कौस्तुभम् Here also, Sfurat Srivatsa. Like that, you have to say as one word. But we can break at Sfurat Srivatsa. Okay. Sfurat पुरक् Srivatsa श्रीवत्स Lanchanam Namami नमामि Nandanandanam. नन्दनन्दनम् Sugandhyanga Saurabham Uro Viraji Kaustubham. सुगन्ध्यङ्गसौरभं पुरो विराजि कौस्तुभम् Sfurat Srivatsa Lanchanam Namami Nandanandanam. पुरक् Sugandhyanga Saurabham Uro Viraji Kaustubham Sfurat Srivatsa Lanchanam Namami Nandanandanam. Sugandhyanga Saurabham Uro Viraji Nandanandanam. नमामि नन्दनन्दनम् Let us learn in the tune. Sugandhyanga Saurabham Sugandhyanga Saurabham Oro Viraji Kaustubham पुरो विराजि कौस्तुभम् Uro Viraji Kaustubham Purat Srivatsa Lanchanam Purat Srivatsa Lanchanam Namami Nandanandanam. नमामि नन्दनन्दनम् Namami Nandanandanam. नमामि नन्दनन्दनम् Sugandhyanga Saurabham Uro Viraji Kaustubham
पुरत्यं सुगन्ध्यङ्गसौरभं सुगन्ध्यङ्गसौरभं पुरोविराजिकौस्तुभम् पुरच्छ्रीवत्सलाञ्छनं नमामि नन्दनन्दनम् पुरच्छ्रीवत्सलाञ्छनं नमामि नन्दनन्दनम् सुगन्ध्यङ्गसौरभं पुरोविराजिकौस्तुभं स्फुरच्छ्रीवत्सलाञ्छनं नमामि नन्दनन्दनम् सुगन्ध्यङ्गसौरभं पुरोविराजिकौस्तुभं स्फुरच्छ्रीवत्सलाञ्छनं नमामि नन्दनन्दनम् Verse number 7. Vrindavana Sunagaram Vilasa Anuga Vasasam Surendra Garva Mochanam Namami Nandanandanam. I bow down to Sri Krishna, the son of Nanda, the charming hero of Vrindavan, whose garments suit his playful pastimes, and who removed the pride of Indra, the king of the gods. Let us learn in the prose mode. Vrindavana Sunagaram Vilasanuga Vasasam Surendra Garva Mochanam Namami Nandanandanam. Vrindavana Sunagaram Vilasanuga Vasasam Surendra Garva Mochanam Namami Nandanandanam. Vrindavana Sunagaram Vilasanuga Vasasam Surendra Garva Mochanam Namami Nandanandanam. Vrindavana Sunagaram Vrindavana Sunagaram Vilasanuga Vasasam Vilasanuga Vasasam Surendra Garva Mochanam
सुरेन्द्र गर्वमोचनम् सुरेन्द्रगर्वमोचनम् नमामि नन्दनन्दनम् नमामि नन्दनन्दनम् नमामि नन्दनन्दनम् नमामि नन्दनन्दनम् वृन्दावन सुनागरं विलासानुगवाससम् वृन्दावनासुनागरं विलासानुगवाससम् वृन्दावन सुनागरं विलासानुगवाससम् वृन्दावनसुनागरं विलासानुगवाससम् सुरेन्द्र गर्वमोचनं नमामि नन्दनन्दनम् सुरेन्द्रगर्वमोचनं नमामि नन्दनन्दनम् सुरेन्द्र गर्वमोचनं नमामि नन्दनन्दनम् सुरेन्द्रगर्वमोचनं नमामि नन्दनन्दनम् वृन्दावन सुनागरं विलासानुगवाससं सुरेन्द्र गर्वमोचनं नमामि नन्दनन्दनम् वृन्दावनसुनागरं विलासानुगवाससम् सुरेन्द्रगर्वमोचनं नमामि नन्दनन्दनम् वृन्दावन सुनागरं विलासानुगवाससं सुरेन्द्र गर्वमोचनं नमामि नन्दनन्दनम् वृन्दावनसुनागरं विलासानुगवाससम् सुरेन्द्रगर्वमोचनं नमामि नन्दनन्दनम् Verse number 8. Vraja Angana Sunayakam Sada Sukha Pradayakam Jagat Manaha Pralobhanam Namami Nandanandanam. Translation. I bow to Sri Krishna, the son of Nanda, the charming hero of the maidens of Vraja, who always bestows happiness and enchants the minds of the whole world. Vrajangana Sunayakam. Yes. Vrajangana Sunayakam. Sada Sukha Pradayakam. Jagan Mana Pralobhanam. Namami Nandanandanam. Vrajangana Sunayakam Sada Sukha Pradayakam. Jagan Mana Pralobhanam Namami Nandanandanam. Vrajangana Sunayakam Sada Sukha Pradayakam Jaganmana Pralobhanam Namami Nandanandanam. Vrajangana Sunayakam Sada Sukha Pradayakam Vrajangana Sunayakam
व्रजाङ्गनासुनायकम् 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 सदा सुखप्रदायकम् सदा सुखप्रदायकम् सदा सुखप्रदायकम् सदा सुखप्रदायकम् जगन्मनप्रलोभनम् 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 नमामि नन्दनन्दनम् नमामि नन्दनन्दनम् नमामि नन्दनन्दनम् नमामि नन्दनन्दनम् व्रजाङ्गनासुनायकं सदा सुखप्रदायकम् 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 जगन्मनप्रलोभनं नमामि नन्दनन्दनम् जगन्मनप्रलोभनं नमामि नन्दनन्दनम् जगन्मनप्रलोभनं नमामि नन्दनन्दनम् जगन्मनप्रलोभनं नमामि नन्दनन्दनम् व्रजाङ्गनासुनायकं सदा सुखप्रदायकं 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 जगन्मनप्रलोभनं नमामि नन्दनन्दनम् श्लोका नंबर 9 श्री नंद नंदन अष्टकम पठेत यः श्रद्धया अन्वितः तरेत भव दुस्तरम लभेत तद अंग्रि युग्मकम Translation: whoever recites this Shri Nandanandanashtakam with faith crosses the difficult ocean of worldly existence and attains the pair of Lord Krishna's lotus feet. Shri Nandanandanashtakam पठेत य श्रद्धयान्वितः तरेद भवाब्धिं दुस्तरम लभेत तदंग्रि युग्मकम
लभेत् तदङ्घ्रियुग्मकम् ममम् श्रीनन्दनन्दनाष्टकं पठेद् यः श्रद्धयान्वितः श्रीनन्दनन्दनाष्टकं पठेत् श्रद्धयान्वितः तरेद् भवाब्धिं दुस्तरं लभेत् तदङ्घ्रि युग्मकम् तरेत् भवाब्धिस्तरं लभेत् तदङ्घ्रियुग्मकम् श्रीनन्दनन्दनाष्टकं पठेद् यः श्रद्धयान्वितः तरेद् भवाब्धिं दुस्तरं लभेत् तद् अङ्घ्रि युग्मकम् श्रीनन्दनन्दनाष्टकं पठेत् यः श्रद्धयान्वितः तदङ्घ्रियुग्मकम् श्रीनन्दनन्दनाष्टकम् श्रीनन्दनन्दनाष्टकम् पठेद् यः श्रद्धयान्वितः पठेद् यः श्रद्धयान्वितः तरेद् भवाब्धिं दुस्तरम् तरेद् भवाब्धिं दुस्तरम् लभेत् तदङ्घ्रि युग्मकम् लभेत् तदङ्घ्रि युग्मकम् श्रीनन्दनन्दनाष्टकं पठेद् यः श्रद्धयान्वितः श्रीनन्दनाष्टकं पठेत् श्रीनन्दनन्दनाष्टकं पठेद् यः श्रद्धयान्वितः श्रीनन्दनाष्टकं पठेत् श्रद्धयान्वितः तरेद् भवाब्धिं दुस्तरं लभेत् तदङ्घ्रि युग्मकम् तरेत् भवाब्धिं लभेत् तदङ्घ्रियुग्मकम् तरेद् भवाब्धिं दुस्तरं लभेत् तदङ्घ्रि युग्मकम् श्रीनन्दनन्दनाष्टकं पठेद् यः श्रद्धयान्वितः तरेद् भवाब्धिं दुस्तरं लभेत् तदङ्घ्रि युग्मकम् श्रीनन्दनन्दनाष्टकं पठेत् श्रद्धयान्वितः तरेत् दुस्तरं लभेत् तदङ्घ्रियुग्मकम् श्रीनन्दनन्दनाष्टकं पठेद् यः श्रद्धयान्वितः तरेद् भवाब्धिं दुस्तरं लभेत् तदङ्घ्रि युग्मकम् श्रीनन्दनाष्टकं पठेत् श्रद्धयान्वितः तरेद् भवाब्धिविस्तारं लभेत् तदङ्घ्रियुग्मकम् हरे कृष्ण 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे
इति श्री नन्दनन्दनाष्टकं सम्पूर्णम्। इति श्री नन्दनन्दनाष्टकं सम्पूर्णम्। आज का हुआ श्लोक एक बार मेरे से पारायण होगा फ्रॉम 5 to 9। श्लोका नंबर 5। त्रिभंगदेह सुंदरम नखद्युति सुधाकरम अमूल्य रत्न भूषणम नमामि नंदनंदनम। वर्ष नंबर 6। सुगंध्यंग सौरभम पुरो विराजि कौस्तुभम स्फुरत् श्रीवत्सलांछनम नमामि नंदनंदनम। वर्ष नंबर 7। वृंदावन सुनागरम विलासानुगवाससं सुरेंद्र गर्वमोचनम नमामि नंदनंदनम। वर्ष नंबर 8। व्रजांगना सुनायकम सदा सुख प्रदायकम जगन्मन प्रलोभनम नमामि नंदनंदनम। वर्ष नंबर 9। श्री नंदनंदनाष्टकम पठेद्य श्रद्धयान्वितः तरेद् भवाब्धिं दुस्तरम लभेत् तदंघ्रियुग्मकम्। All of you repeat after me. Hare Krishna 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 Hare Hare हरे Hare कृष्णा Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare